Mwadzuka bwanji anzathu ayi ifero nde tadzuka tiyambepo lero ndipo tiyamba ndi nkhani ya Moses Kunkuyu. Black box ili kutino iwe Kunkuyu? Funso ndi limenelolo. Black box unayisiya kutino chifukwa zimamveka kutino iyayi black box yo tayisunga pabwino. Kumakamba kuti nkhani iziru ndi zadzulo bwanji muzibweretsa lero. Akuluakulu pepani ntchito isiya masewera. Timakhala themula osati masewera fa china chilichonse ndimapanga ndekha, everything from the scratch, kuti tulutse ma video production yonse olotu tsiku likamatha tumachita kuzimva ngati chikuni thupi likutopa osati masewera. Komabe tikambe nkhani imeneyi ya black box ndi Moses Kunkuyu. Ayi dzulodiru anabwera ndipo anadzalemba zotere. Where is the black box? Black box ili kutino the ongoing parliamentary investigation into the tragic MDF Donia plane crash is an important national exercise. It is my sincere hope and that of Malawians that this process will provide the necessary answers that Malawians seek and ultimately help bring closure to the families, friends and the nation at large. Akunena kuti pakafukufuku amene akuchitika ndithu ndi uyu wangozi ya MDF Donia ndege kukaphwanyika ndithu kukagwa. Ndizonena kuti ndofunikira kwambiri kafukufuku amene ndofunika kwambiri ku dziko ndipo ndi khumbo langa ndithu moona mtima komanso ndoti nomwina chiyembekezo cha Malawi ochuka kuna kuti ndondomeko imeneyi dongosolo limene liuchitikali libweretsatu ndi kuti mayankho ofunikirawo amene Amalawi akhala akufunsa komanso kuthandizira kwakukulu kwambiri ndikuti kutseka romwina kulira kwa mabanja komanso anzawo komanso mwina dziko lonse ndithu kulira kwa achibale amene naluzachi. Walemba ndithu zimaparagrafu zingapo zitalizitaliso ngatizo komano chachikulu chipechi pamenepo ndiye kuti ndi black box akunena choncho. Ndetu mmenemo anakamba monso zonena kuti black box ija imagwira ntchito yanji imalekoda chani ndi anthu ambiri Amalawi ambiri akuyembekezera zonena kuti ine ndikaloze kumene kuli black box chifukwa amanena kuti ine ndamene natani ndabisa black box ndiudziwa kumene kuli black box ndiyeno ine kumangokhala chete siyogwira nthawi yanga ndino tsopano yonena kuti awo akuyenera ndiyitani awo amene akuchita kafukufuku wangozi ya ndegeyo amene wawo akuyenera andiyitane ine ndikayankhepo nkhani za black box kuti black box inayenda motani ndikayankhe kuti kumeneko ngati neyo sindiyitanidwa ndilopita kuti komweko famera kwamero ipatsa moto tudzulo kumafotokozero kuti atanthauza chani ndipita komweko ineyo ndithudi ndikatani ndikafotokoza kuti kaya ndikangolowa basi ndabwera ndidzakambiza black box inayenda motani ndikuyenamo ndifunse mafunso ngati simundifunsa ndifotokoze ndekha kuti black box yo kodino za black box ine ndikudziwapo zotani. Akukamba motero iwo Moses Kunkuyu eti akuti Kalonga Shawa baja dzina lawo lina ndimenelo Kalonga Shawa. Anyways akuluakulu nkhani ndi imeneyi. Inde Moses Kunkuyu black box ili kutino ufotokoze kumene kuli black box nkhani ndi imeneyo ndipo funso limene lili ndakhala ndikumaliona mu comments mpaka napano ndikumala ndirabe ma comments ochokera mu nkhani zija zakafukufuku wangozi ya ndege ya Chilima anthu ena amene akuonera kumene amafunsa black box ndeli kuti black box beli kuti ife tufuna be black box kumakamba zoti kodi nkhani ya black box nkuiona motani ndipo uri munthu wake amene amanenedwa kuti akudziwa za black box akamba zoti afotokoza ndetiyembekezera kuti timva mwina zambiri kuchoka kumeneko. Kwatino kamba zonse kunotino kafukufukuja madola amene akuchita zakafukufukuja ndekuti amene kuti next step ikhala kumvano maumbono osiyana kuchoka kwa anthu eti ndipo tinaona so namiwa anabwera posachita pompa kumaza kamba zoti chakwerayoso munkokereso komweko akayankheso mafunso chani. So we don't know kuti kodi noziyenda motani koma ngati pangakhale zina zake zobwera ndekuti mukuziwa atikhati kubwera ndekuti ndikumafotokoza zimene zingabwere zokhuzana ndekuti ndi akafukufuku amene weti koma apati ngonena chonchino funso lomwe tikuyenera tidzifunsa ndi limodzi chifukwa chani kodi pandiona zonse zimene zilipo Anthu osamene anakhuzidwa ndi kuti ndikafukufuku amene uja wangozi ya ndege ya Chilima amene ankathamanga apo ndi apo kunali anthu ndithu ochuluka. N'chifukwa chani kodi asankha kunena kuti Kunkuyu akhaleno
olozedwa zala fachana Malawi anasankhano kunotino black box utiuze ili kutino bwanji anthu amasankha kumalozano konkuyo kodi ndi accidental ndi zangozi kodi inuyo konkuyo kodi inuyo kuti muzifunsira mafunso oti black box inaenda bwanji ili kutino inuyo kodi ndekuti ndi zinayi zangozi kuti basi amangokufunsani basi accidental amangodzuka nkungokufunsani yonso pali china zake ndekuti chimene ino munapanga anthu pokamba amanena kuti Moses konkuyo anayankhula zoona kuti black box taipeza ndipo taisunga amanena choncho kuti kuno kuti Moses konkuyo anakamba zoti black box yapezeka ndipo yasungidwa nthawi imeneja fauti tizibwerera mbuyo pa 10 June paja pa 11 I think pa 10 tsiku imene anapeza kungochoka nthawi imene ndekuti tsiku imene anapeza ngozi ijene anapeza ndegeja anayipeza itasowa kena kunkuipeza nthawi imeneja ankafunsa ndekuti kodi zinthu atolankhana ankafunsa kodi akuboma mutipo bwanji ndamayankhulira anali ndani konkuyo amayankhulira boma iyayi panopa akuluakulu chimene ndinganene chonena kuti zakuti zoyenda motere ndi ma press briefing amene aja ndipo ankachita limodzi iyeyu pamodzi ndekuti ndi Valentino Pilucha onse kumayendera limodzi kodi ndekuti pamene pajatu akuti anayankhula konkuyo zono black box yapezeka ndipo yasungidwa pabwino zida zonse zofunika zasungidwa pabwino akuti anayankhula choncho tiwowa anayankhula choncho zimenezo ndi zimene zikupangitsa zonena kuti anthu azifunsa kuti black box yole kuti ponena kuti mananena kuti mwayipeza ndipo mwayisunga pabwino pamene anthu akumulondolera konkuyo komano panopa we don't have a video imeneyo sinanga panachuluka zima video zinachuluka kwambiri mapezeka patsiku paja makhani wa press briefing ochuluka ndekuti musevezera ndi zina ngati zimenezi zinaibe zovuta plus anthunso nthawi imene sankadza kuti black box yokufuna wenkotani kapena chani ndisi zinasevedwe mona komano nkhani ndionena kuti anthu pokamba pamatero ndiye akunoti ndikufuna ndikatani ndikatsuke dzina langa kuti black box kodi zinenda motani kodi ndizoona kuti ino ndidziwa kumene kuli black box kapena mwina mwake zimene zinali zabodza kapena mwina mwake sinayankhuleni zimenezo tikhale kuomva pamenepa komano funso limene lili ndilofunikira kwambiri konkuyo akamba zonena kuti awawawa amene achita kafukufukuwa akuyenera ayankhe mafunso ofunikira kwambiri ndipo apereke mayankho ake azisaka zimenezo and limodzi mwa funso limene ndimene za black box ndipo ndizoona disizora kunama anthu amene akudziwa komwe kuli black box afotokoze timveno chilungamo chenicheni mayembekezera kuno kuja ndekuti uja anapita kukobe kuja kukafufuza kuno kodi ndege munayisunga pati zonyenyeka zake ndiziti zosalirazo mayembekezera akuluakulu amene ajawo asilikali aja amene afotokoze kuti okay mumu ndege muso munali black box ndi black box inaenda motere kuyamba ndekuti liyo sinangamayejulula ndiwo ndi amene akudziwa kuti ndege ili ndekuti ndi black box ili ndi chani ine akodi inali nayo amene ndatafotokoze kumene kuja ndiso situzoponena kuti kafukufuku sinangasanatulutse report mwina zikatuluka mu report kuchoka kumene kuja kena kuona kuti zimvu zono ngati ndege imene nkanyamuka ku Malawi amariyani airbase kuzomba uko mene nkanyamuka ndegeyo kumeneko ndikumapita kaya airport kodi inanyamuka ili ndi black box timene atiyambirero pamenepo ndeti aja fotokoze black box nali nayo okay ndeti tikuyembekeza zone black box kwena itani ipezeke ngati sinanyamuke ndi black box ndiye black box yandege inaenda bwanji right from the beginning munayichotsa ndinuyo kuno kuisananyamuke chabwino munayichotsa litino I think mafunso ngati amene ndi amene azipeze kuti akufunsidwa kuchoka kumene kuja sinduziwa atu kena kuono tizaona mu report kenako ikamapita ukuono ndeti tizikafunsa kuti ukobetu kapena kuwe Malawi airbase luzo ndege inali ndi black box nawo poti inali ndi black box ino black box nde inaenda bwanji nokuku ndege itakagwa fopoti ndege inanyamuka ndi black box ndekugwa apa sizo black box kwene inyenyeke kwene ipezeke apa nde ili kuti okay amene anayankhulapo akudziwa kanthu ndani akonkuyo anayankhula kuzo tiye nayo afufuzidwe afusidwe mafunso I think zimene nano kukhala choncho so anyways whatever the case is timangoti noti pasaneto nkhani zomwe zachitika kunjaku tiyambe motere lero ndakamba kale magayizi mwina mukamaona nkhani zikukangati zikutipeza mochedwerapo magayizi ntchito ikumachuluka one man operating komabe tikuyesetsa tiyendeni limodzi akuti